Marat peus remerket ur wagen ouer o haloubi ar stalio. Mu a broduioù bio ve kaouet un tamm partout. Me petra zo en resist dindan ar gerze, ar bio. A pouezus e kemese en breiz hag en brohal. De gentan tout, petra dalvar bio. Herriande ve kaouet al logoman war ur bern produio. Un label be krouet gant ar stad hal wit kontroli ar mod de produi, gant muioc'h a doujans ouzh an endro 107. Un label al zo be krouet ie gant unan iez Europa, gant reolenno dammaouel. Kemen produ avec gwerzet gant unan deus an daou logo war o vakajo, pe an daou al iez mat a rank doujans deus reolenno Stat pe Europat a bezañ certifiet gante. Kouskoude, kevredige yoal a zo dionte vel Demeter, a vrou de labour et biodynamie, un asten deus al labour douar bio, gant ur speret tostor deus an natur c'hoaz. Redegout neuze penonz ar bio zo un doare de welet al labour douar, certifiet gant ar stad, me meur a zel zo war an doareoù de doujan muioc'h ouz an natur. Randro pen an brohal e breiz a fet labour douar, a randro pen an Europa e emañ meus. Men ne mankemet e c'hwec'hvet plas a fet niver a venajo certifiet bio e brohal. Dor da rout meustra e be li eskementet dre dripik pem an niver a venajo certifiet bio e breiz e tre daouvil nao a daouvil ugent. E fin daouvil ugent en brohal, daouzek dregant deus ar menajo a certifiet e bio petamant o vont de vean, da larede nao pik pem dregant deus an tachenno. Hag en breiz, pe warzek dregant deus ar menajo a certifiet en bio KG, men e dalvan kemet eiz pik c'hwer dregant deus an tachenno. Pez dalv e bi an or ar menajo en breiz de genver peurez brohal. Kouskoude en breiz, ne ka douz pen ur menaj ne oe staliet war dri a dibab al labour douar bio. A diou dre deren deus ar menajou bio ne oe, a dro diwar al labour douar en gounel. Blam de bran evek ur roed muioc'h a blas d'ar bio gant al labourerien douar neuze. Unan deus an abeg o pennan zo marad ar isklo. Beuiet e marad ar bio da genver tachennoù zo dija. Hey! Da skouer, e kerz a blaouez daouvilenn war nugen, e deut vezañ lunchouk marad an uio bio, a rediet ar broduerien de diglasan ul loden dionte, a da werzh an eb a filierenn oal. Da la rede, marad mator. Ma meustra ouid al leiz. E fin mizez daouvilenn war nugen, ar operativ labourerien douar sodial neus gouet ar choaz di an chan, dek dregant deus al leiz bio produet daouet filierenno konventionel, a peet nebetor d'ar broduerien neuze. A gantze ve naret da labourerien douar zo mont d'ar bio. Souezuz a war, jonj ket d'or, plerman dalc'h gant ar bio neuze. Matehe ar patron produi. Jonj al reer a liez mat e liammet ar bio gant doare oal de gonsomi. Prenan lehel, petamant e un choubert vel velaret, kuit de greski ar bilans carbone. Prenan war marat, war eun bar menajo, petamant gant un amap, kentor wit bar gour marajo. A gwire kemese, e daouvil ugent en brohal e jom ar gour marajo olek ar mod stankan de brenan produioù bio. A gannek dregant meken deus ar gwerjo avek gouet bar menajo. Neke kalz, men neke man a daoust da resk vonus a fet produi et ur c'hoaz un drederen deus ar produioù bio gwerzet en brohal deus an estren vro. Met e daouvil ugent gant ar prantajo kraouian e be charjat un tamm speret an dut. Deuet de vezañ splant penoz en eva an dut ar c'hoant de gonsomi muioc'h a voet da galite, da la rede bouet bio, met ie bouet deus ar vro. Daoust da c'hoanchouze e jom ur skoil oued an dut de brenan muioc'h a voet bio. Ar priz, dre vraz e kaji un anter keroc'h ar produioù bio. Men eke gouier oued an ol produioù hat, surtout pa vein prenet war eun digant ar broduerien. A bouez braz e ar bio en breiz hag en brohal, kemet a fet produi hag a fet konsomi. Ar prantajoù kraouian bewet genem n'eun kaset an tre warok basperet an dud. Peseurt dazont oued ar bio neuze. A ne vije ket muioc'h interesant konsomi lerel? Ur empouez o dor tre an daou matehe. Hag evit chikour an or de remerkout ar produioù lerel, un label bio zo bet krouet gant produerien hag embregerecho breiz. Bi reiz. A vrud,
produit bio, à 2 €, berdei do panero.